Yan, nandito tayo sa ano. Yun, oh, strike agad si ano. Strike agad. Si Sydney, strike oh. Yun oh. Ah, alpas. Ayan, casting. Good morning mga kalay. Dito tayo sa ano, Biga. Sa Lubu, Batangas. Ayan. Ayan, shout out. Oh, Seven Lakes Anglers. Papaya Anglers, shout out. Ayan, Sanjeep. Ayan, oh, nagkakape. Oh, ayan. Dito tayo ngayon. So, bottom at saka casting at saka jigging. Ayan. Okay, good morning mga kalay. Ayan no. So, nandito na kami. Ayan no. So, babiyahin na. Jump up na kami dito sa Biga. Ayan. Papahilasin na Boss Ariel. Ayan no, sina Master Ariel, saka si Bay. Ayan. Boss Mark. Ayan. Chard. Boss Sydney. Ayan. So, mag-ano kami, jigging. Let's go sa jigging and baka sakaling pala rin. Okay? Stay tuned. Strike. Butete ata. Strike. Pison. Bottom. Oh, wala. Ano ito? Ano ito? Grouper ito. Grouper ito. Or no, sa ilalim. Kundi grouper, Robe. Video. Woo! Amen. Woo! Thank you, Lord. Ang ating master land. Thank you. That you're ready. Woo! Power. Woo! Sa tiyaga. Shoutout nga pala Shout si out. Seven Lakes. Oh, ayan na si Master. Seven Lakes Angler, shout out. Ayan oh. Ayan na, Oh, oh. lumalaban. Woo! Wag lang happy birthday. Halit lang pero okay na rin. Aba, straight na. Lumalaban kahit papano. Ayan. Okay. Laban konti, sige. Woo! Sarap yan, grouper, 2 kilos. Grouper, 2 kilos.
Mata yan. Ha? Yung mata. Oh. One eye. Up. Ang gaan. Gumaan na. Gaan. Sumusunod na. Sumusunod, mukhang butite. Naman, happy birthday! Nangalangan yung pinalalaban namin eh. Happy birthday to you! Yan, namumuti. Ha? Yan, namumuti. Ah, putang espada. Ha? Sabit ka rin. Sabit. Yan. 40. Espada. Espada, sabi na eh. Espada. Espada. Oy, espada. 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 Iyon o. 50. Oh, ano? Seven Lakes, shout out. Salong po. Ganda ng tama. Tama eh. Kalabas. Ayan o. Putol. Ha? Ayan. Okay. Ayan po, ha? Ayan, ang ating Master Lance. Nakapagpadawi na po ng isang espada. Uy, sarap nito. Adobo. Nako, bumahol. Okay. Di bali. Let's go, let's go. Ayun. Oh, Seven Lakes, shout out, shout out. Anong sabit sa bato? Basta cinematic to ha. Di bali. Yeah, bye! Shout out! Seven Lake Anglers! Eto na! Tribali! Yeah, boy! Tribali, kung hindi tribali yan. Tribali to! Porbali! Tribali to. Dinambot eh! Ay, baka tribali yan. Tribali to! Happy birthday! Lumalaban! Tribali! Yeah, boy! Ayan po ang bagong spot namin dito. Yeah, boy! Sinambot! Ano? Ay, ano, kala ko sinabit sa bato eh. Mati-mati yung Ano kaya yan yung spot ulit? Ayun. Ayan na. Ayan, pumunta doon. Allah, lapo! Ganso! Lapo! Kala ko tribali na, lumabang. Lapo nga, coral! Mamaw! May coral nga, Lapo. Laki! Boss Lance. Thank you. Boss Lance. Yeah, boy! Sinambot! Ayos na.